Wai! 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 Daddy! Wai! N gbali! Wui! Wui! Wai! Wai! Wui! Wai! M bela kitchen maa ni yaa. M bela kitchen maa ni n niŋda m maani nɛma maa ka rice maa kpi. Kaman mi la light off ka bi ti kaman labi nyo ka lahi niŋda ka di lahi kpi. Kaman lihiri ka n bi nya binshɛɣu din niŋdi li maa. Kaman dee ka n noli ka kpalim zaya n-lihiri li ka di bi kpira. Wui! Ka di bi kpiri yaa dali. Kaman di ŋmaligi chaŋ ti lahi niŋdi m binyɛra ka di lahi kpi yaha. Ka di kumda ni yuu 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 yuu. Wui! Dadi! Tɔ! No, ʒini n kpe, ʒini kpe. O chaɣ n ʒi kpe. Dadi, n suhu cheegiya pam. Wai. Maliya wula? Wai, n gbali, n gbali maa deela kama. Wai, dadi, oo, dadi, di viɛra. Wai, wai dadi, ooi. Maliya, bo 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 actions m-bala. Dadi, di n gbaai ma di ni niŋ shɛm maa. Laati, laati n-kpi ka nyu. Din niŋ ma laʒibisi a yi ku nyoli, nyo maa shee di maŋmaŋ n-kpirila di toli. Daddy! Oi! A kpila jaŋkunu? Eh? Oi! Ai m bi kpi jaŋkunu. M bi kpi jaŋkunu n-kura. Ka yaa jaŋkunu yina. Mamoshi man ku tooi ku lan deei n nyu kom gba hali n yɛn nyu kom o yirimi na Kom yina kom maa a bi valindi o. Oi Mamoshi ma ni ku tooi vali o maa zuɣu ka n kana kpɛŋŋo maa yaa ti vali o tima. Pumpɔŋ pumpɔŋ wula ka a bɔri ni niŋ? Ban pa ku dihi mi tabili ni pumpɔŋɔ ŋuni maa ti gbuni yɛn pii maa. Oi! Maliya, a mini ŋun gbuni yɛn pii? M mini a Mamoshi. A gbuni yɛn pii? Man ŋuna a nyɛ ya ŋɔ. Ya ŋɔ zaa vuli sunsuuni ŋɔ na ni kpe so bi nyima, a kom nyima. Nyin gbuni yɛn pii maa gbuni bɛ n pii. Mamoshi bee ka daa ka n yɛli ma maa? Mini a bee? Mamoshi man mini a gbuni yɛn pii ka che ma nyini ma din ku mi ma nyini kan ka a ti paai bee ka lala? Ka mani m bola na mani m bola na ti buyali ni a tummi la a tɔŋa bee nyini n zaŋ sɔŋ ma? Ɛhi m bɔhila bɔhigu. O chɛla, di pa taali. Ya di pa taali, zanimi luɣ yini, ku zani luɣ yini. Hal man ŋuna ni daa pun, a ni daa pun kana ka n yɛl a maa, lala kpim maa, iin, o, o tibili yi bɔra, din kpɛmmi ka wɔbigi tibili, o ku tooi miri ma n dundɔŋ ŋɔ ni. Iin, o ku tooi miri ma n dundɔŋ ŋɔ ni, di zuɣu di zama n sani ka kaɣiri lihi. Sɔŋmi ŋuna, di chɛ, ku zani ma. Sɔŋmi ŋuna man ni sɔŋ a. Ka yi yɛba zaŋ ti ma. Yisima, maliya nyɛ saɣivuɣu shɛli ni zaŋ tiri a. N sɔŋsim zaa ka m mali tiri a maa. A yɛn zaŋla saɣivuɣuli maa n-kuli ka kpee maa yi lan yi a zuɣu ka a zaŋ saɣivuɣuli maa n-taɣi o. A yi zaŋ saɣivuɣuli maa taɣi o, o ni lab o ni yi shɛli. Tɔ amaa yɛtɔɣili din beni ka yɛn zaŋ ti a. Saɣivuɣu shɛli ni mali tiri a ŋɔ maa, a yi zaŋ li kuli, di yi ti viɛla, nyin gbiba, di yi bi lan viɛla, nyin gbiba. A yi ti lan zaŋ a napɔŋ nɔna yili ŋɔ, ka di nyɛla lala yɛtɔɣili maa zuɣu n-kpɛhi a na n-yili ŋɔ dundɔŋ maa ni, n ti doli di nyaanyiŋ yi ni daalahichi. Mamoshi. Ka n zaŋ labisi din yi shɛli. Mamoshi ni demi. Deema. Di chɛma. Yoo yi ku yina nyin zaŋ saɣivuli maa n-taɣi o ŋ-ŋɔ. Ku gbaai ni ŋ-ŋɔ n-zaŋ taɣi o. A ku zaŋ saɣivuli maa taɣi o. O nyɛla ŋun yɛn tu o ku lan miri a. O ku lan yina ban lee o ti miri a. Ka labiri yɛra, Yaa n deei saɣivuli maa chani maa, di yi bɛ nyin gbuba, di yi lan viɛla nyin gbuba, a ti lan zaŋ a napɔŋ vuuna kpe lala yɛtɔɣili maa zuɣu. Dindali ka m min a ŋuna ka di yɛn taɣi ka chɛ. A ni yɛli ni ni yi zaŋ kuli ni di yi ti viɛla ni man gbuba, di yi lan bɛ man gbuba. Nyɛ mi n-tim a li, di yi ku bɛ yɛn zaŋmi labisina, dama nyini n-tim a li. Iin, mani n-ti a. Ka yaya, yɛn sɔŋsim ni nyɛ shɛli ka n zaŋ ti a m-bala. Zaŋ chaŋ. Mamoshi. Bee a ma filan paɣa zaŋ chaŋ. Mamoshi ma ka ŋɔ ka a yɛn yɛli ma. Mamoshi. Mamoshi zom Naawuni kpam ma ba ma di zuɣu. Ni yi mali ee yɛltɔɣa shɛli boo. A lee bɔri ni a ni ni sɔŋ a sɔŋdi shɛli maa zaa ha a nini m-bi tiɣi li. Mamoshi n nini tiɣiya ma di A ku zuɣu bɔh a yɛltɔɣa bɔ a bɔra. Mamoshi. Ka sɔŋsim maa ka zaŋ ti a maa. A zaŋ ti ma amaa a ni lee yɛli ma shɛm maa dini n-gbaai ma dabiɛm Mamoshi. To chɛ ma yɛtɔɣa shɛli kam zaŋ chaŋ o ku yina nyin zaŋ li tiɣi o. Yi nya binshɛɣu kam zaa nyin chɛ ka m baŋ. Kana n yi zaŋ ti o ka o bi chaŋ, ma ni tooi labina. A yi bi yiɣisi o yi sheena ti a min o ni n-chaŋ, dama o yi sheena ti ma ni yɛn niŋ o binshɛɣu maa di ni tooi tabila. O yi sheena ka m mirigi n nini n-niŋ o naanzu di ni tooi tabila ka a dol o ti chaŋ zaŋ saɣivuɣili maa chaŋ. N namda m-bala. Mali a namda m-bala piri chaŋ. Maria! A daa bɔri ni a daa tibili n-chaŋ bee? A ni daa! Wai! Mamoshi! Mamoshi! Chaŋ ti ʒini a ma fulaa paɣa. Nyini n-tahi a maŋ la mani m-pɔla a. Ka nina m-bɔna ti yɛn zaŋla a yɛltɔɣa ka a jɛrigu nya a. Sister Maria. Wai! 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 Nyɛ zaɣ biri nira ŋ-ŋɔ ka bɛ dihi a nyɛvili ka a bɔri ni a viigi m-boli. To chama a yi chaŋ a ni yɛli a taba. Mamoshi. Naawuni bi chɛn ti ti binshɛɣu din beni nyɛla ti niŋ pahi ti maŋ suɣulo ka pahiri yinim gba suɣulo zuɣu Naawuni pahi ti suɣulo dama n lihila ti ni zaŋ doro maa walisira ka a gba di wahala shɛli di puuni zuɣu nim zaa a yi lihi ninvuɣu shɛba ban zo n-gili sɔŋ ti Ti ni yɛn niŋ shɛm fa nyɛvili maa gba ka ti bi niŋ maa, di bɔbiri maa mi, di ba ka wahala gili ti zaa ti, ka Naawuni ti niŋ ti lala maa. Di zuɣu Naawuni pahi ti suɣulo, Naawuni pahi ti suɣulo. Yɛlli kam mi malila din yɛn doli shɛli niŋ. A baŋya, yɛlli mi saha yi paai a ka a ni yɛn niŋ shɛm. Ka chɛ ni yɛli ni Bia maa ŋun daa pun nyɛ tooni ka ti niŋ bi nya li. Bia maa daa nyɛ tooni. A ni tooi ti n daa ti yɛl a ye bia maa yɛla na o daa je doo maa yiŋa. Man daa ti bɔri a ti yɛla. N daa ti yɛla li. Hal ka ti ka ti bɔb o hal ka o ti yɛli ti ni to ti na pihigim amiliya maa ti chaɣiri chaŋ tooni. Ka di nyɛla ŋun ka di zuɣu din niŋ ŋɔ maa ka ŋun daa pun nya ma. Din niŋ ŋɔ maa ka ŋun daa pun nya ma. Amaa ka ti zaɣisi ka shɛli ti lihimi ka di nyɛla kamani amiliya soli di bi tu ni binshɛɣu kam kana ti damli. Amaa Naawuni zom ba na. Amin, amin. Ka che. Amaa din chaɣi man suhu doya nyɛla Anabi alayhi salatu wa salam ni yɛli ti, afanim yɛliya ni Anabi alayhi salatu wa salam yɛliya ni paɣa ŋun dee yi saɣi ti o yidana ka kpi amiliya soli zuɣu ka mi nyɛla ŋun puhiri jiŋli, o nyɛla musulimi, ni o ka o ni yɛn labi luɣ shɛli polo maa ni alijanna puuni ni labi. Di zuɣu man yi lihi binshɛɣu kam ka ti lihi li, di nyɛla man suhu. Amaa dɔɣiri kpɛma ti paɣiri Naawuni, ka chɛ din chɛ ka n yɛn yɛli ti paɣiri Naawuni maa nyɛla din niŋ ka o ka di nyɛla o yidan yili ka o kani maa. Man di jɛmi ka di nyɛla kpee ka o kani, amaa o na bi kpi. Din tahili ka n yɛn yɛli o na bi kpi maa yaa, o biɛli ŋun ni be samban ni polo ŋɔ, o na bi kpi. Ti ku suhirila Naawuni yaa, Naawuni ni niŋ a barika niŋ o nini, Naawuni ni niŋ a barika niŋ o nini polo. Ka chɛ o kuna ni alheri. Amin ya Rabbi. Naawuni ni o ti ti. Naawuni di chɛ o tam ti. Tɔ tɔ tɔ. Salamu alaikum afa Amara. Oi, Amaraba. Oi. Oi. Na. Na. Jalisi. Na. Na. Biɛɣuni maa. Oi. Ashe da ba zan fara. Atiri. Na. Ka yi ŋɔ ka wanda kaka. Sɔya ka n sabi ka. Ayi, n kuli bɛ. Alaafee. Afa Amara. Tɔɣa maa to ti. Oi oi oi. Ka yi tɔɣa bili nya. M ba mi bi gbihiri zuɣu. Naam. Naam, m ba bi gbihiri zuɣu. Tɔɣa maa muɣisi m ba mi. N yɛla maa suhu maa o sayisimi. Naam. N sa baɣili moto ka ti chaŋ ʒiɛm. Ti ni chaŋ ʒiɛm ka kpɛm maa ti yɛli di nyaaŋa ni ti wum yɛtɔɣa. Dundɔŋ maa ni ka lala sababi maa ti ʒi o nyɛvili chaŋ. Di pa yɛtɔɣa sɔɣiri ti ti di bi sɔɣi ti ti. O mi yɛli ma ni a daa pun kana ti yɛli bia maa ni yɛli o ni kuli n kuli ni shɛm ka a yɛli ni a ku saɣi ti. Ni di soli mi ka a mi daa doli maa ni ka chɛ ni a daa chɛ ka o labina ka di ti ka yino ni di bi viɛla. Zuɣu biɛɣu yɛtɔɣa n-di bala. Zuɣu biɛɣu Zuɣu biɛɣu n-di bala. Ni amaa ni a paai nina n lihira. To Naawuni beni. Ni di ka din yɛn niŋ shɛm ŋun tim o ʒim ni maa ni o niŋgbuna ku maagi o. Naawuni ni zani. Daa ka m baya ni lala niri maa niŋgbuna ku maagi o. To Naawuni nyɛ yiko naa. Ti ni zaŋla ti yaa zaŋ kpa Naawuni. Ti ni zaŋ ti yaa zaŋ kpa Naawuni maa, binshɛɣu kam din niŋ, ti ni mi ni Naawuni n-niŋ. N kpɛm ti puhi ma m paɣa maa. Bɛ be duu. O bɛ be duu gba o. Bɛ be duu. N kpɛm ti puhi ma ka yi. Ma paɣa mara naa ni kpɛm ti puhi ma. Di zuɣu ti ni chɛli mi jɛli Naawuni ka suhiri Naawuni ni ti tamlana ni yɛl shɛli din niŋ maa ti bi yɛli ni so n-niŋ ti yɛn niŋ amaa a ʒii shɛli din be di ni o viigi li ti ti. Ka chɛ din nyɛ wumsibu kam ti zaa dihi tabili ni a wumsi bia maa. Yɛlimaŋli. O ka kpariga kpariga bia ni yi paai yuŋ n-chaŋ doli daba o daa ka lala o daa ka lala. Binshɛɣu din mali ma niŋ ma gɔgaliga doro maa ni hali na o kalinsi ŋɔ maa n-ʒiya n-lihirila yɛtɔɣ shɛli o ni daa yi fiila shɛli o ni daa diri ma zaŋ chaŋ amiliya maa polo ka yɛli ma o ni zahim zahim shɛli. M ba yɛli li zaaha hali a kana ti yɛli li zaa. Naawuni ni chɛ ka o niŋgbuna maagi. Naawuni ni chɛ ka o niŋgbuna maagi. N ŋɔ chaŋ n kpe ti n puhi paɣa maa gba. Paɣaya, paɣaya. Hello. Mariam. Aba, are you here from? Sister Mariam. Di nya bi shahara. A taɣi maa ku taɣi ma shɛli. A chana ni a ti nya so bia. To a gba ni chaŋ shɛli polo ti chaŋ maa. Oi! Hey, what baby? Wait! Ina kaula kaula ina kaula kaula ina kaula kaula. Ina kaula kaula ina kaula kaula ina kaula kaula. Hey. Ma naa zuɣu nyama zuŋɔ daba ayi n zuɣu puri bia maa hali ma a nini man bi lahi mi ni gbaari shɛli maliya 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 nyama a ku tooi dɔni bihi o biɛɣu yuŋ yi paai o ko n yɛli ma hali ka biɛɣu ti neei bula ka n kpɛna ti bɔla o pa o ma bi lahi mi ti ni gbaari shɛm yaha ti bi zaŋ o chaŋ ma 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 kuli bi lahi mi Ni bi lahi mi a yɛn kpabi shɛm ninsal bi lahi mi a ni ku yɛn pamli shɛm to amaa astagfirullah azim maliya ka n ni pun yɛri ya la man di dihi tabili ni maliya o tuma n-kari o naba na. Maliya tuma n-kari o naba maa na. Man daa pun yɛn yɛn Naawuni yuri o dabili pam ni o dii dahim ma n-dahim ma yaɣa ayi maa ni tariga. Maliya! Ai, ninsal ku tooi dii yɛlila lala zuɣu, amaa man tɛha puni lala n-yɛn niŋ. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Wai! Ma, dabisi shɛli ni kpuɣi ha bi da n-chani kpɛm sani, namla naa kuŋko n-daa mi mushiiba shɛli ti ni nyɛ soli maa zuɣu. Di nyaaŋa, yi ti niŋla nimmɔhi n-yiɣisi zani ka n Duuma Naawuni ti ma faako, ka ti tom kɔŋ o pahi. Ti ni kɔŋ o pahi maa, ka di lan niŋ ka ti yɛn kɔŋ ŋumbɔŋɔ pahi mi mushiiba na m-bala. Di zuɣu yi di chaɣ ti baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm m-bo faako ti o. Di zuɣu bɔr o yi di saɣi, o lan chaɣ ti zaŋ o chaŋ asylum. To dinzuɣu ka chɛ tibbu bom tibiri bo ka di o bi tiba. Ii mani mani ka n niŋ tuuba yaa ni niŋ tuuba yaa ka bɛ zaŋ ma chaŋ yaa n ti su ba kom yaa ka bo zaba yaa n zaŋ yɛri ma ka pili ba zipiligu ka n yina yaa n ti niŋda astagfirullah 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 Adina adina hai adina adina kai adina adina din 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 adina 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 din din adina adina Wala bala ba anu shi ka nya wuntaŋa a wara wara wari ya ci wara wara wari kai wari ya ci wara wari ya ci kai kai si hey rahma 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 to ni ŋun rahma ni nya njeni kamar njeni yeri ya twa ka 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 twa sirma a yeri ya twa ka twa sirma ntutu ali Nyini bwela. nya ka ba Bwela bala. nyini mo rahma ni nyo ko ko ka ka yera ko na ko ko shiya lehirma n ko lehirma n ko lehirma hali ko ni tɛ Ka o nini piɛla ti yirina. Bɔ ka a niŋdi shɛm maa? Shɛm ka n niŋdi shɛm maa, daa duuri wa. A yi kpɛhiri ma nini yaa. A yi kpɛhiri ma nini yaa. Mani to, mani tooi yihi a kpaŋa ka chɛ mani, man yihi ban gara. Mani ii, man ŋuna, man yihi ban, man ku dira ban gara nyɛviya ka ʒiya shɛm ŋɔ maa. Di pala ka ban dee diɛma fiida, fiida ka n diri maa. Hey! Abida! Hey! Abida mani mani! Abida mani da, mani da puo! Abida maa mani! Abida maa mani! Mani da puo! Mani da ku ku Abida haali tiɛm. Bayo, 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 nyiri, nyiri, sanga, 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 Hey! Hey! Abu ya so. Hey! Mani! Mani! Ani mani kpirisi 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 ka sin kpirisi. Ka chama so yen nya. Hey! Sanya nyama. Thank you. Thank you. Ti sanya nyama. Hi. Sanya. Disco mata. On ti file she na ma kra ni sa gba. Kra ye chi o me je ma mbala ya. No, ba ye. Malia. Disco mata yo. Malia. Shin la tangba. Ma ku so ba. Nzo ni mo nang sha. Malia, jin ma, jin ntinga. Jin ma. Awo, za kura yin ka ka sha, yi bo no sha tanga. Ali hrbada ma. Malia. Rahman. Rahman. Rahman mani. Mani dati Rahman doro ma. Malia. Mani. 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 Mani niŋ o laa maa. Mani ti Rahman doro. Ma waari a tu. Yɛla chema. Waari, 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 tu, tu. Waari, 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 tu, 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 tu. Deva. Deva, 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 Siti. Siti. Ah, abang ma. Abang ma. Mani. Man daa ku gbaagi a mini ma waari tia. N zaŋ o chaɣ ya. N ti zaɣ va zani ni kpali mani. Kɔliba ni kɔbɛ zaɣ titali n-bɔ ka ku bɛ muli n-fu ka di nyɛ muli n-fu zaɣ muli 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 maa mari ka n ku zaŋ ba n zaŋ ba n zaŋ ba na nimaani a ka ku leei jɛmbihi ka ku leei zobibihi zobibibihi ŋ-ŋɔ ka ku leei ka ku niŋ niŋ n ku niŋ n ku niŋ mani mani daa niŋ ba laa maa mani mani Ya Malia tuma ya. Wai! Wai! Yɛla yɛn tuma Naawuni. O dabili pam ni o dabili o dabili shɛli. Malia ni ti Ma. Ma. Ma nyama niŋdi shɛm. Malia. Mari gbaabu. A a to gba ka binshɛɣu gbubi. Shɛ ka a nya. Ka o ni tɛ shɛm mari bɛ gala. Chalo. Malia. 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 Mba wula ti bɔhi nyɛvili ni alaafee zuɣu. To amaa gbaligibu gbaligibu n-naɣ be ya maa ni. Mba wula gbaligibu ka a yɛli ŋɔ? N yɛli a mi yɛn nimmɔhi ni be ya maa ni. Ŋɔ bala, ŋɔ bala, ŋɔ bala ka chɛ kɔba. Bɛ naba paai tiŋkurugu yili. Tiŋkurugu yili di waɣa nimmɔhi be soli ni. Naɣila tiŋ naa nyɛ alaafee ka n labi ya. Alikauli ka a yuusira. Alikauli dini n-nyɛ li. Saha ka ba pahi. Gafara, m bi niŋ zinchili n-chaŋ ti nya ʒi kpɛɣu ŋɔ na ni n ti zaŋ bahi ni bɔri ni n bahi binshɛɣu n kpɛna duɣubili ka na. A bi niŋ shɛli ka n taha kpiimba ya ka a ti yina ni a bɔhi biɛri nyɛ ŋuni ŋuni chima. Paɣa naa, bɔ duɣu m-bala? Nyin dee ku deeya kuli. Ni wumdi kukoli shɛli ŋɔ, di teeri ma la dunia yɛtɔɣa. Amaana shɛli ni chɛ m-pahi dunia ka kana, di damli ka n wumdi ŋɔ. Abachampaŋ, wula ka n chɛ a ka ŋmaligi m-bi paai tiŋ ka a kumdi booni ma? Eee, ni nintam kumsi. Kwayili 3 and 4. Ti zuɣuri na bela ti naba ni ka kpambi yɛri ti yɛligu ŋɔ ni paɣa ŋun ti zaɣisi doo yili takahi deebu, tɔ ni lala paɣa mi chɛbisi anfaani bia dɔɣibu. A nyɔɣu zuŋɔ di be wula? Kpambi yɛligu la tum tuma. Paɣa ŋɔ daa kumla suli zaŋ o bi gaŋ ŋɔ yi doo yili. Ashee su maŋ nyaɣisa ka fiɛɣifiɛɣi ka narili. Sinii ŋɔ bɔri yulibu. Sinii ŋɔ bɔri yulibu. Ibu Ghana. Ibu Ghana. N daa mimi ni n ni tooi gbubi bia maa ka ŋme nyɔɣu darigi deegi o maa. Zuŋɔ m baŋya ni n kɔŋko ku tooi gbubi o. Bia ŋɔ ni o ma ŋɔ dii pa bɛ labila yili ŋɔ na. Bia ŋɔ bi yɛn ku dunia bukaata mi. Man pa nyɛla bi maŋli, m pa nyɛla loori fita. Kamina soja, bɛ zo n-yihi o loori dee bɛ o. Bɛ zaŋ puhi Naawuni din niŋ ka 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 kaman ka a puhiri jiŋli ŋɔ din ni ku tula buɣili ni. Paɣa ŋɔ ni daa zaŋ bia gaŋ so yi ŋɔ n-nyɛ Mister Ibu. O ni kum suli zaŋ bia gaŋ ŋɔ yi dooyili ŋɔ dahin shɛli din daa ka o chani gili ni o wuhi la mi pili. Amaa Ibu ŋun ni yɛn bahi ni shɛli ŋuna pa mani n-yɛn yɛli naɣila ŋun lihi sinii ŋɔ. NS Production sinii m-bala, Ibu Ghana. Ibu Ghana. I like your coco. Yes, mani nyɛ masa maa. A yi zaɣ kuɣa zaɣ lari bini ŋɔ maa, n nyura dira ŋɔ, amaa man bi diri binshɛɣu. Man nyɛla gentle guy. Akwai engine ka baani 1 million. Ina so yi engine. Engine liɣiri nyɛla ala. Eh, to an kara yin kari ma ma lan ŋɔ turi ma la. Amma nyiri vɔɣu, buɣim ni zuɣusaa, a bali lana. Taŋ shɛli polo maa ni kpɛ ŋɔ ti ʒi tuma. Amma nyiri ka non breaks maa. Masa engine maa ka di a yi ni chiisi ŋma engine maa din ka chiisi. Ŋma engine dini. A piriba gbun chɛra. Nyama, a nyɛ ŋun bɔŋɔ ŋɔ ku niriba pam. Yes. Nam n-ku kpaandoo, nam n-ku kambɔndoo, nam n-ku hal zabaɣitu. A nyɛ nana, o na mi chaŋ ti chihi lala kuɣu maa zuɣu ka balim o ka o na labi ʒini. A ni wumdi molo ŋɔ dahin shɛli ŋɔ, a ni mi ka bɛ kɔhiri Dagbanli sinii shitɔɣu kam zaa sani. Bɔhimi sinii palli ŋɔ yɛla, Ibu Ghana. Ban bɔrili saali chani Mister Ibu shitɔ palli la ni, Saŋkpaɣila Station, Go Transport ni be shɛli la, o mini Lotto Kiosk karili la baɣila taba. O shitɔɣu din daa be Lama Shɛɣu Roundabout la, bɛ na kuli kɔhiri sinii nim maa palli maa baa yaɣa polo. Ibu Ghana. Fine baby, oh. Fine baby, oh. Oh, yeah, shaking, shaking, eh. Fine baby, oh. Fine baby, oh. Atuno nyɛla bukata maanda, a yi mali so dini nyin gba zaa din ni mali malimi soya la. Yuli maa bi daa shee ka zaŋla suhulu yɛlli ŋuna nyɛli shee Naawuni yiha Suma Duuma ŋuni n-nyɛ Fakona.